Good morning. Happy New Year. Woo sajchst Happy New Year opp Plautdietsch? Opp Enjlisch saj wie Happy New Year, nä? Opp Spaunisch saj wie Feliz Año Nuevo, jleew ekj, stemt? Un opp Huachdietsch haft et ieescht waut met een neues Joa, froh, oh, ekj wudd uk noch weeten. Oba woo sajchst Happy New Year opp Plautdietsch? Saj mol to dien Noba, wensch däm mol een Happy New Year opp Plautdietsch, wan du Plautdietsch kaust. Waut deed jie daut? Hab jie uk een feina Sauz, waut doa aun pausst, nä? Jo, ekj weet uk nich. Nu wudd ekj nieschierich sennen, woo daut mott, because mie fält daut to weeten, to näakjstet Nieet Joa, wan ekj hia nopp kom, daut ekj daut dan kaun opp Plautdietsch fein sajen. Ekj wensch junt aulemol een scheenet nieet Joa. Ekj woa daut aun de Staut. Un daut es goot. Daut es, waut soo wiet, jleew ekj, fa mieeschte von ons een scheenet Joa jewast. Un ekj frei mie, daut 2020, 21, woo sajchst daut opp Plautdietsch, daut daut verbie es. Un ekj frei mie uk fa 2022. Daut hieet sikj no een Joa, waut doa saul fein sennen, waut doa saul scheen gonen, wua doa feine Dinja sellen passieren. Un daut es, waut wie wellen haben. Ekj frei mie, daut Bernd bäden deed, daut wie wellen jelieet sennen, un daut es uk mien Velangen, daut jie wellen jelieet sennen, un ekj well uk jelieet sennen ut Gott sien Wuat. Daut es, waut wie sent. Jie haben hia nich ieescht een wundaboara Liera vondoag. Wie wellen en Gott sien Wuat nenkjikjen un seenen, waut daut to ons sajen deit. Soo, ekj well aunfangen met waut ekj äwadenkjen deed. Wan du die een Foatich kjeepen deist, een Pickup ooda een Van, waut emma fa een Foatich daut es, some von junt sent doa noch, waut ekj weet, een Foatich Jeista aun, ekj weet nich, daut es nich, hieet sikj uk nich scheen. Oba somebody, waut sea met Foatich interessieet, daut kjricht dan waut. Oba wan wie ons een Foatich kjeepen, daut, waut deist du? Du kjeefst die een Foatich, waut deist du, om daut dient moaken? Daut die soo felt, okay, nu es daut mien Foatich, nä? I mean, wie foaren doa han, wie sieekjen opp Kijiji ooda bie de Dealers, wua emma, no een Foatich un weet wie, waut däm haben ons met bäden ooda met deciden un met romsieekjen un kjikjen, haben ons äwa däm entschloten, woon Foatich wie wellen, un haben ons daut äwalajcht, un dan foaren wie un wie kjeepen daut, wie betolen daut, nä? Soo, wan du daut betolt hast, daut Foatich, nu satst opp. Soo, von doa wieda, waut es met daut, om daut et dien Foatich woat? Ooda es daut krakjt, es daut goot? Veleicht dan es waut von Foatich du daut kjeefst. Wan du een gaunz nieet Foatich kjeefst, dan es daut veleicht krakjt soo goot, nich? Daut es gaunz perfekt. Ekj kjeep nich niee Foatjes, soo daut hab ekj noch nich beläft. Oba veleicht even een nieet Foatich, daut es ieescht waut, daut es dien Air Freshener doa nenn, daut es dien CDs doa nenn, daut es dien, ekj weet nich, waut daut es aun dien Foatich nenn, dien Registration, daut es doa nenn, nich? Soon Dinkj, waut du emma west metfieren, daut es doa nenn. Veschiedne Dinja, jleew ekj, fia, soo, daut es miene Froag krakjt. Waut deist du, om daut dien Foatich moaken von doa wieda? Wan et met een elret Foatich es, Oabeitsfoatich hast du jekoft, waut emma, daut sent veschiedne Dinja, nich? Veleicht mott daut, nemst daut een Car Wash, daut es daut ieescht mol em Grunt rein moaken, oba von buten woat et aulmol rein sennen, veleicht von bennen uk dan, aus veleicht wua du die daut jekoft hast, kunn veschieden sennen. Soon Foatich woat noch mol von bennen motten jescheit, rein jemoakt un utshampoot un aule Sorten veschiedne Dinja. Dan aus waut et fa een Foatich wia, wudd motten aunjeschauft, oba du wurscht jeloten met daut foaren un sajen, okay, nu sie ekj tofräd, nich? Fa dien Oabeitsfoatich wurscht veleicht een aundra Standard haben aus fa daut, wan du wullen fa eene Reis foaren met de Family toop, nich? Daut woat veschieden sennen dan, oba doa sent Dinja, waut du wurscht doonen met daut Foatich, om daut du wurscht tofräd sennen. Nu es et mien, nu es et, es ekj daut jlikj, nich? Ekj meen, ekj haud daut jekoft, oba nu schauf ekj noch met daut, om daut mien moaken, daut et soo es, daut ekj okay sie doamet. Veleicht näm ekj daut nom Service Job un daut lot eemol derchkjikjen, daut ekj sure sie, daut es fein, daut es okay, daut haft Schmäa un daut haft aules, waut emma dee doa doonen, weet ekj uk nich. Aulmol. Soo, daut es von waut wie vondoag wellen räden. Ekj kaun nich soo väl von Foatja, oba ekj kaun, ekj hab noch von kjlien aun, hab ekj emma wult een jewessa Hunt haben. Soo daut, du jleichst een Foatich, ekj jleich een feina Hunt. Un ekj hab von kjlien aun noch emma wult een feina German Shepherd Hunt haben. Un ekj haud uk eemol, oba daut jlikjt nich. Un, ekj meen, dee jinkj doot bie een poa Wäakj, dee haud een Virus jekjräajen, seenen see. Daut es aul väle Joaren trigj. Soo, oba nu hab ekj eena, dee es nu soo aunjewossen. Ekj jleew, dee woat dit Joa 2 Joa oolt woaren. Un soo, daut es een feina Hunt. Ekj koft dän, ekj haud dän dia betolt. Ekj haud Plans fa dän, soo, daut es een feina, feina Hunt, tal ekj soo. Un ekj jleew, everybody wudd soo talen, bäta Hunt jlikj. Soo, daut es mien Hunt. Ekj haud dän betolt un een Hus jenomen, ekj haud een bät Eajerecht fa dän. Oba jie weeten aule, waut daut es met een Hunt, nich? Wan dee soo 6 Moonat oolt es, bat een Joa, daut kaun sea onbeholpen Dinkj sennen, nich? Un soo, dee moakt, kaun groote Onordnunk aunrechten opp dän Hoff, nich? Daut es nich een sea sondaret Topic von waut wie hia räden, oba daut es uk okay, wie sent aule Lied. Soo, daut es, soo dan, un soo dän jeit leicht waut to lieren. Latst lieed ekj dän em Staul, wie hauden soo eene oole Kjist, wua wie daut Hinjsfoda bennen haben, soo wieda aus daut, lieed ekj dän, foll mie bie, bloos biem Verbiegonen, dan woa wie dän mol lieren, dän opphupsen. Nä, ekj meen, dee hupst aun de Wajch foaken nopp, oba woa wie dän mol lieren, wan ekj opp saj, dan hupst dee dan opp. Un daut dieed veleicht tweemol daut practice un dan wist hee daut. Un von doa wieda weet hee daut, wan ekj doa en de area sie un ekj saj opp, dan meent daut doa nopp. Right? Un dan saj ekj sit, dan sat hee sikj dol. Un stay, dan blift hee doa bowen, bat ekj saj, nu kaun hee gonen. Jeweenlich. Nich emma. Oba daut wia sea leicht, daut lieren. Daut aundre Dinkj haud well ea met jeschauft, nich? Oba doa nopp hupsen, soo daut wia leicht, daut hee doa aulmol foaken, oba daut bloos to doonen, wan ekj well han. Daut, oba wan ekj daut Wuat saj, dan doa nopp hupsen. Daut lieren. Daut wia een sea eefachet Dinkj. Een Dinkj, waut nich soo eefach es, daut es to lieren, nich met aundre Hunj fighten. Doa sent nich väl aundre Hunj rom, oba wie haben noch een aundren Hunt, soo latst haud wie een Hunjsfight, toom Jlekj nich soo lang. Oba soo, daut woat väl schwanda sennen, ooda lieren nich balen, ooda lieren doano äwa stell sennen, wan wie daut wellen haben. Nich soone Dinja es daut, mott sajen, daut es een Hunt, dee deit dän gaunzen Tiet äwa wachten, daut sent Hunj uk noch sea veschieden. Oba dit es een Wajchta. Soo, dee woakt gaunze Tiet äwa, even wan dee schlapt, de Uaren, dee horchen gaunze Tiet äwa. Daut sitt soo, dee schlapt, nich? Soo, daut es soo veschieden. Aus een soone Dinja auflieren, ooda auflieren aun nu balen, wan dee jleeft, daut doa waut es, daut woat sea schwoa sennen. Soo, daut es met mie un die krakjt soo. Vondoag räd wie von, waut et met ons es. Wan wie bekjieet sent, wan wie en Christus sent, Efeesa rät väl von daut Wuat en Christus, wan wie bekjieet sent, wie sent Kjinja Gottes, dan haft Gott ons jekoft. Wudd daut nich rajcht sennen, daut wie daut sajen? Jesus haft ons jekoft met sien Bloot. Daut es een Wajch von daut sajen. Doa sent veschiedne Wäaj von een Salvation Experience, von onse Erleesunk beschriewen. Een Wajch von daut beschriewen es, daut wie sent jekoft. Aun eene aundre Städ sajcht, ekj jleew, en 1. Korinta, en 1. Korinta 6, Varsch 20. Veleicht woa wie doa eemol aundreien, wan du diene Bibel hast. Ekj haud daut nich jeteekjent, mott seenen, woo haustich ekj 1. Korinta finj en miene Bibel. 1. Korinta 6, Varsch 20. Sajcht et dit. 1. Korinta 6, Varsch 20 sajcht et dit. Jie, soo daut rät to bekjeade Menschen, daut rät to ons, jie sent fa eenen dieren Pries jekoft. Doawäajen veharlicht Gott met junen Kjarpa. Okay, so, daut es een Dinkj, waut haft mie väle Joaren en mien Läwen confused, because ekj well jieren een feina Mensch sennen, ekj well jieren een feina Christ sennen, ekj well jieren von Gott aunjenomen sennen. Daut es mie daut jeit, ooda ekj lang jegonen hab. Oba ekj weet daut emma, ekj faul emma kort. Un soo, doa mott wie een Unjascheet moaken met onse Message vondoag. Doa mott wie een Unjascheet moaken, doa woa wie noch mea von räden, oba Gott haft ons jekoft. Aus du die een Foatich kjeepen deist, dan foascht du, du betolst daut, nu es daut dient, du foascht no Hus met daut, kjeena sest wäa haft een Rajcht to daut. I mean, de government, dee kaun die sajen, wanea aus du met daut foaren kaust ooda nich, wan du nich een Koatje hast met dien Bilt un diene kjliene Uaren un dien Ella un dien Adress un daut, aul dee personal information doa bowen, wan du nich soon Koatje hast, Waut wie eene driver's license haben, dan hast nich frie to foaren. Dan motst aulawäajen to Foot gonen. Dan läfst du en sea schwoare restrictions, wan du nich soon Koatje hast. Daut motst du haben, aundasch kaust nich foaren. Oba daut Foatich, daut es een aundret Topic. Daut Foatich, daut es dient. Okay? Oba dan moakst du daut noch dient, om daut soo moaken, aus dien Standard es fa dien Foatich. Okay, soo daut es von waut wie hia räden. Jie sent fa eenen dieren Pries jekoft. Doawäajen veharlicht Gott met junem Kjarpa. Du, wan du en Christus best, best du met een sea dieren Pries jekoft. Met Jesus, met Gott sien Bloot. Daut, opp Wienachten denkj wie foaken aun, daut Gott sikj toom Mensch muak, daut hee Bloot haud, om ons betolen. Okay, soo met daut sent wie jekoft. Daut es een sea, sea diera Pries. Un wan wie met een diera Pries jekoft sent, wan wie Gott jehieren, doawäajen sell wie nu met ons Kjarpa, met wäa wie sent, met de Dinja, waut wie een Enfluss äwa haben, sell wie Gott veharlichen, sajcht et. Doawäajen veharlicht Gott. Wie sellen Gott huach häwen. Wie sellen Gott ne Ea sennen. Wie sellen Gott, jo, I guess, huach häwen es daut baste Dinkj, baste Wajch von daut sajen. Soo, daut es onse Oppgow fa ons Läwen. Daut es een Project fa ons Läwen. 1. Korinta 7, Varsch 23 rät, saj ekj mol, es daut selwje aulmol. Soo, wie haben aul een Stootje derch Reema studieet un wie wellen vondoag daut näakjste Kapitel ankjikjen, Reema Kapitel 12. Un soo, daut es een sea scheenet Enj. Wie haben jekjikjt en de ieeschte Kapitel, soo wie emma wada un emma wada, en Kapitel 3, en Kapitel 4, Kapitel 5, un noch mea hab wie nenjekjikjt, doa sajcht et sea kloa, woo wie jekoft sent. Doa rät et von, woo wie ver Gott kjennen rein sennen, woo wie ver Gott aunjenomen sent, nich? Daut es, soo aus ekj aul säd, Jesus haft sien Läwen jejäft fa ons, dan derch dän Gloowen. Wan wie am em Gloowen aunnämen, wan wie daut em Gloowen aunnämen, wan wie daut soo talen, daut es soo, daut talt fa mie, dan talt daut fa mie, nich? Wan daut es Gloowen. Kapitel 4 rät von waut Gloowen es un daut Abraham Gloowen haud. Un soo, doa rät daut von, woo wie kjennen Gott sien Kjint woaren. Een poa Kapitels haud wie von, woo daut jüdische Volkj, Gott sien erwähltet Volkj, woo daut met daut schaufen deed. Soo nu daut fang wie een kjlien bät een freschet Enj aun en Reema. Nu rät daut von, un daut woa jie en mea von Paulus siene Breef finjen, hee rät von, woo wie kjennen Gott sien Kjint woaren. Hee rät von justification. Hee rät von, woo Gott ons aus heilich talen deit, wan wie siene Kjinja sent. Von woo wie kjennen en Christus sennen. Nu, daut wie Jesus, daut wie Gott siene Kjinja sent, nu fangt hee aun von to räden. Soo, waut meent daut? Woo es et dan nu wieda? Toom really Gott sien sennen. Toom really Gott jehieren. See, Jerajchtichkjeit, wie sajen foaken, soo wan wie ons bekjieren, dan saj wie, well, Gott jeft ons siene Jerajchtichkjeit, nich? Soo wan ekj mie bekjieren doo, wan ekj Jesus sien Pries aunnämen doo, waut hee betolt haft fa mie, dan lieet de Bibel ons, daut Gott moakt ons jerajcht. Wiels ekj kaun mie goanich jerajcht moaken. Un Foatich kaun sikj goanich selfst kjeepen, nich? Daut schauft nich. Wie kjennen ons goanich selfst erleesen. Daut schauft goanich, daut jeit goanich. Daut es waut Jesus kjeem. Soo, dan jeft Gott ons siene Jerajchtichkjeit. Un soo, oba Jerajchtichkjeit haft twee Parts doavon. Eent es, daut es de Jerajchtichkjeit. Un daut es aules waut et brukt, daut wie von Gott aunjenomen sent. Because wie sent nu Gott sien Kjint. Wie sent nu jekoft. Daut es foadich. De aundre Poat von de Jerajchtichkjeit, daut es daut waut ekj un du jieda Dach doonen. Daut es daut waut ekj un du jieda Dach denkjen. Von daut wie ons bekjieet haben, changen sea väl Dinja. Ons, soo aus wie aun Dinja naunkjikjen, daut change sea. Oba daut es, ekj jleew, fa aul von ons, wie haben, un wie hauden enne Aunleidunk aul doavon, doa sent Dinja, wua wie ons aun eewen motten. Ooda finjst du daut en dien Läwen nich soo? Foat dien Läwen bloos gaunz glaut auf? Mie es daut von die emma soo. Dan, wan ekj no die kjikj, dan, ekj jleew, no aul von junt wudd kjikjen, dan wudd ekj sajen, Maun, wan ekj kunn soo stonen, daut sitt bloos daut foat soo fein, dee es emma soo frintlich, dee es emma schaftich. Wan ekj dän traf, ekj saj never, daut hee waut met struggelt, sea weinich. Daut sitt bloos daut schauft fein. Dan wensch ekj mie, ekj wensch, ekj kunn uk soo stonen, because ekj weet daut de List aun mie, waut ekj met schaufen mott. Un wan ekj daut vejlikj met dien Jesecht, dan sitt mie soo, Maun, ekj wensch, daut schauft bie mie uk mol soo aus bie die. Soo, soo well daut denkjen bie mie, nich? Un veleicht jeit die daut krakjt soo, dan jeit ons daut aula äwareen. Soo, wie haben Dinja, wua wie met schaufen, daut wie ons wellen, daut onse Jerajchtichkjeit, wua wie jieda Dach aun läwen, daut vesieekjen aun de Jerajchtichkjeit to paussen ooda to matchen, waut Gott ons jäwen deit. Wan daut Senn moakt. Soo, Gott jeft ons siene Jerajchtichkjeit, wan wie ons bekjieren, daut changen väl Dinja, oba doa sent aundre Dinja, wua wie ons motten aun äwen. Daut es eene Läwenstiet von ons, jo, matchen, bie Gott biepaussen. Soo, wie haben mol Reema 12, wan du diene Bibel met hast, direkt well ekj doa han. Well wie doa mol een bät läsen, seenen waut et sajcht. Soo, Reema 12, Varsch 1 sajcht et dit: Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft, ermon ekj junt, uk jun Kjarpa Gott to jäwen, aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut Gott aunnämen kaun. Lot daut jun jeistlicha Gottesdeenst sennen. Un stalt junt nich soo han, aus dise Welt deit. Jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot, aunjenäm un volkomen es. Okay, soo, hee fangt aun met sajen, Breeda. To wäm nant hee Breeda? Daut rät to Menschen, waut doa bekjieet sent. Daut rät to Menschen, waut doa en Christus sent. Daut rät to Menschen, waut doa Poat von Gott siene Famielje sent. Daut rät von Menschen, waut doa jekoft sent von Jesus sien Bloot. Daut sent Breeda. Sajcht, Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft. To wäm rät daut? Daut es to een Kjint Gottes, es een bekjiera Mensch. Maunchmol enne Bibel, jleew ekj, wan daut Breeda sajcht, räden see von daut jüdische Volkj. Hia hab wie nu aul en mearere Kapitel von jerät, von de Bekjierunk, von jerajchtfoadich sennen ver Gott. Ekj näm aun, daut rät von bekjieede Lied, Menschen, waut sikj no Gott jejäft haben. Un soo hee sajcht, wiels wie von soo väl Jnod erfoaren von Gott haben, dan sell wie ons no Gott hanjäwen. Sajcht hee, ermon ekj junt, jun Kjarpa Gott to jäwen, aus een heiljet, läwendjet Opfa. Daut es aula Gott siene Jnod, daut wie kjennen jerat sennen. Daut es aul de Jeschenkja, waut Gott ons jäwen deit, daut es siene Jnod. Wan wie Veendernisse en ons Läwen beläwen, daut es Gott siene Jnod. Ons fält daut aun Gott siene Jnod. Daut es, waut hee sajcht. Gott siene Jnod, waut hee ons jäwen deit. Daut wie sellen ons Kjarpa, un soo, ekj jleew, daut meent ons Kjarpa, ons physical Kjarpa, waut wie aunschieren un seenen kjennen. Oba ekj jleew, daut meent, wäa wie sent. Wäa du von bennen best, de Mensch, wäa du best, diene Seel, un uk dien Kjarpa, sell wie no Gott hanjäwen aus sien Kjint. Wan wie jehieren to Gott, wie sent jekoft von am. Wie sellen ons Gott väastalen. Opp Enjlisch sajcht et, to present your bodies. Hia opp Plautdietsch sajcht et, Gott to jäwen. Soo, wan du wäm waut jäwen deist, dan latst du daut loos, nich? Soo, wie haben groots aula väl Wienachtsjeschenkja wajchjejäft. Un soo, wan du dien Jeschenkj neemst, un du jinjst no dien Kjint, ooda no diene Fru, ooda dien, waut emma, nemst daut Jeschenkj, oba du hast daut noch dient, nich? I mean, aun dien Mind hast du daut loosjeloten, oba daut es technically dien Jeschenkj, du hast daut betolt. Dan jeist du doa han, dan jefst du daut, un daut jeit die scheen, un dee smiles un dee freien sikj fa daut. Nu jefst du daut, nu es daut nich mea dient, nu es daut dee, nich? Okay, daut es waut daut meent, waut jäwen. Soo, wie sellen ons selfst no Gott jäwen. Soo, wie sent aul von Gott jekoft, nu sell wie ons Kjarpa, onse Seel, wäa wie sent von bennen, sell wie nu no Gott jäwen. Krakjt soo. Soo, daut meent dan, ekj lot daut loos. Ekj jäw Gott daut. Daut es nich mea mient. Soo, Paulus sajcht opp eene aundre Städ, daut Läwen, waut ekj nu läw, daut läw ekj derch Jesus Christus, ooda daut läft Jesus derch mie. Hee haft sikj no Jesus jejäft. De Dinja, waut ekj ieescht fa sea huach talen deed, aul de scheene Dinja, waut mie en dise Welt soo feina, diera Mensch muaken, dee, sajcht hee, dee tal ekj nu fa nuscht, jäajens waut ekj aun Jesus hab, nich? Soo, wie jäwen ons to Gott. Un daut es een Dinkj, waut wie ons entschluten motten. Aus Kjinja Gottes, maunchmol, hopefully, hab wie daut jedonen, aus wie ons bekjieeden. Un oba daut es something, waut wie motten kloa haben. Jo, ekj sie jekoft, wan ekj aun Jesus jleewen doo, hee haft mie rein jewoschen, ekj näm daut aun, ekj frei mie doatoo. Nu well ekj mie noch, nu saul ekj mie noch, de Bibel velangt, Gott velangt daut, daut wie ons no am jäwen. Daut es wie met sien dieren Pries jekoft, aus wie ieescht aun jekoft sent, aus wie ieescht aun 1. Korinta läsen. Een läwendjet Opfa sell wie sennen. Waut es een läwendjet Opfa? De Opfa ieescht emol em Oole Tastament, dee worden doa em Tempel aunjenomen, daut wieren Tieren, ooda daut wia Weit un väl veschiedne Dinja, Parfüm, aule Sorten Dinja, waut doa jeopfat worden. Un daut Opfa, daut wia emma soo, daut wort äwa däm vebrent, un aundre wia, daut wort, daut Opfa, daut wia nich een läwendjet Dinkj, daut Opfren, daut muak daut doot, waut wie kjennen sajen. Wie sellen een läwendjet Opfa sennen. Wie sellen fa Gott läwen. Wie sellen am deenen. Wie sellen ons am hanjäwen. Reema 6, Varsch 13 rät doavon. Sajcht: "Lot de Sind kjeene Jleeda brucken, de Onjerajchtichkjeit to deenen." Un horcht no dit: "Jäft junt leewa Gott han, aus soone, dee vom Doot toom Läwen jekomen sent, un lot am june Jleeda brucken, de Jerajchtichkjeit to deenen." Okay, soo lot am june Jleeda brucken. Soo Jleeda, daut rät wada von ons Kjarpa, nich? Von werkjlich onse Henj, ons Mul. Ekj weet noch, aus ekj mien Läwen mol no Gott jäwen deed, dan, daut wia mie bloos sea kloa, waut mie daut drekjt. Ekj sull Gott mien Mul jäwen. Ekj sull Gott loten mien Mul brucken. Un soo, waut emma wie doavon wellen rutnämen. Oba daut meent bloos, ekj well dieren, daut es noch emma mien Väanämen, daut to räden, waut Gott well han. Un daut es, waut ekj hia vondoag vesieekjen doo. Un soo hab wie Dinja, onse Henj, onse Feet, onse Jelttausch, waut emma, onse Tiet. Doa sent väl Dinja, waut doa met aunkomen. Un soo daut es, waut wie Gott wellen jäwen. Wie jäwen am, wie loten am onse Jleeda brucken. Aus een bät Jereetschoft. Sent see bie de Oabeit brucken deist. Scheene Sonnenschien kjemt nu, nä? Daut es fein. Krakjt aun de Uagen docht, daut es aulemol jlikj. Dankscheen. Soo, wan du no de Oabeit foascht, ooda du jeist enne Kjäakj nenn toom schaufen, ooda west waut näajen gonen, ooda waut emma du deist, ooda foascht shoppen, dan du hast aulewäajen Jereetschoft met, nich? Dien Foatich es dien Jereetschoft, diene Bankkoaten, daut es dien Jereetschoft. Daut sent Dinja, met waut du waut schaufen kaust, nich? Dien Drill, ooda dien Homa, ooda diene Näimaschien, waut emma du hast, daut es Jereetschoft. Daut es doa fa die toom brucken. Du kaust met daut doonen, un met daut waut moaken, waut du west. Daut es, wie sellen fa Gott sennen. Ekj un du sellen Gott sien Jereetschoft sennen, daut hee brucken kaun. Siene Bankkoat. Wan Gott no mie un die kjikjt, dan weet hee, okay, ekj hab doa waut, met waut ekj kaun waut beschekjen. Wan doa fält waut to doonen aun de Community, wan doa fält waut to doonen aun de Nobarschoft, doa somebody krank es, doa somebody fält daut Evangelium to vetalen, doa fält somebody to bewelkomen, doa fält somebody met to halpen, fält somebody Moot to spräakjen, doa fält Kjoakj Meeting auntoleiden, doa fält School to hoolen, doa fält Sindachschool to hoolen, doa fält Jelt to jäwen, doa fält eene Mission foaren to doonen. Gott weet daut. Okay, hia es miene Jereetschoftsbox. Dit es wäa doa aula bennen es. Dit es wäm woa ekj schekjen. Un wie sent aula veschiedne Jereetschoft, nich? Doa woa wie lota von räden, wan wie soo wiet komen. Soo, ekj un du sellen ons hanjäwen, onse Jleeda, ons Kjarpa, ons Mensch, wäa wie sent. Un Gott jeft ons Gowen, daut wie kjennen, daut hee ons brucken kaun fa de Dinja, waut hee kaun seenen, waut doa un doa un doa to doonen fält. Soo, daut es onse Oppgow, ons to Gott hantojäwen dan. Nich soo, wan de, wie weeten, een Homa kaun nich trigj aunräden, nich? Oba soo, daut wudd je nich schaufen, wan de Homa nich daut wull doonen, waut du wust han, nich? Daut wudd nich schaufen. Ooda dien Foatich nich, zemorjes nich starten well, wan et soo kolt es. Soo dan weet wie, soo dan, ekj un du kjennen uk Gott jäajen aun sennen. Wie loten ons nich von am brucken, dan schauft daut nich. Soo, daut sajcht daut, wie sellen, soo, jie sent met een dieren Pries jekoft, nu jäft junt han to Gott, toom am veharlichen, fa siene Ea, daut hee daut kaun doonen, waut hee well. Wie sellen een heiljet Opfa sennen, een läwendjet Opfa. Fa am to Sied jesat, nich? En siene Jereetschoftsdoos apoat jesat, daut hee ons kaun brucken. Daut meent, daut wie wellich sent, ons mind to changen, wan wie enwoaren, daut et nich met sien mind stemmt. een Jeist, waut doa jerajcht jemoakt es aun Jesus, apoat jesat fa am. Un daut wie mootwellich ons vesieekjen, met Gott toop to stemmen, waut doa aunjenäm es un aunjenäm to sennen fa Gott. Wie weeten, aus siene Kjinja, un doawäajen säd ekj ieescht aum Aunfank, wan du die een Foatich kjeepen deist, wie sent aunjenomen von Gott. Oba de tweede Sort aunnämen, daut wie aunjenäm sent fa Gott, daut wie en siene Family nenpaussen, daut wie met sien Charakta biepaussen. Daut es, waut wie sellen, daut es, waut wie met schaufen. Daut es dien Project, aus Gott sien Kjint, daut du doamet toop paussen deist, waut Gott jeplont haft fa die. Un daut sien Charakta es, daut siene Attitude es, daut Gott siene Enstalunk es, nä? Gott haft Standards. Gott haft Wäaj, Dinja, waut am goot jenuach sent un Dinja, waut am nich goot jenuach sent, nich? Krakjt soo aus die, daut du hast. Un wie haben aule verschieden. Wan du aun mienen Oabeitstruck nenkjikjst, daut woat veleicht aundasch loten aus aun dienen, jleew ekj. Un daut woat uk noch Tieden soo verschieden loten. Soo, wie haben Dinja, waut ons goot jenuach es, Dinja, waut ons nich goot jenuach es. Dinja, met waut wie tofräd sent, wie sajen, okay, ey, fa dit, daut es goot, fa dit es daut nich goot. Soone Dinja haben wie aule. Gott haft, un soo waut saj ekj, wie sellen acceptable sennen to Gott. Un daut Gott aunnämen kaun, sajcht hee opp Plautdietsch. Soo, daut es, waut wie wellen. Soo, daut es ons Project fa ons Läwen. Psalm 19, Varsch 14, es een feina Varsch, wan wie denkjen, en dise Message pausst fein bie Nieet Joa aun, wan wie doa wellen waut von moaken. Brucken jlikj äwa Psalm 19, Varsch 14. Daut es een goodet Väanämen, waut wie ons kjennen moaken dit Joa. Wan wie, un wie wellen fa de Läwenstiet doonen, nich? Oba jo, wie haben een Blaut äwajedreit aun de Tiet. Wie sent aun de Tiet jebungen. Soo haft Gott daut jemoakt. Soo, wan wie daut Blaut äwadreien, wan wie mol kjikjen, waut daut sajcht en Psalm 19, Varsch 15. En june enjlische Bibel es et, jleew ekj, Varsch 14. Oba eemol: Muchst du aun de Wieed ut mien Mul un aun de Jedanken en mien Hoat een Jefaulen haben, o Herr. En die es miene Krauft un du radst mie. Soo de Wieed, waut ut mien Mul rutkomen, un de Jedanken en mien Hoat, daut dee wudden Gott aunjenäm sennen. Un daut felt sikj mie soo, bloos daut een Varsch, daut es fa miene gaunze Läwenstiet eene Oppgow fa mien gaunzet Läwen, nich? Daut de Jedanken, waut ekj en mien Hoat lot sennen, waut de Jedanken, waut ekj en mien Hoat lot harschen, daut dee woaren fa Gott aunjenäm sennen. Soo, wan daut es, wan ekj daut wudd kjennen bat doa kjrieen, wan daut wudd kjennen bat doa komen, dan wudden sechalich de Wieed, waut ut mien Mul rutkomen, uk fa Gott aunjenäm sennen, nich? Un soo, daut es von waut wie hia räden, daut wie wudden transformed woaren, daut wie wudden bie Gott biepaussen, daut wie wudden Gott likjnen, met wäa wie sent. Wan daut es nich too väl, wan Gott daut velangt haft. Daut sajcht, that which is your reasonable service. Daut es een, jo, daut es nich too väl von Gott jefroacht. Nich, some Menschen komen veleicht maunchmol waut froagen un sajen: "Oh man, woo frajchst du nu dit?" Nich? Oba daut es nich too väl, wan Gott daut froagen deit, daut wie ons Läwen no am jäwen, wiels wie sent met een dieren Pries jekoft. Soo, Varsch 2 sajcht: "Un stalt junt nich soo aun, aus dise Welt deit." Soo, waut meent daut? Ekj well nieschierich sennen, waut jie jleewen. Ekj hab maunchmol bie kjlien, ooda aus ekj jinja wia, maunchmol soo jedocht, daut meent, wie sellen ons nich soo auntrakjen aus de Welt deit. Daut rät hia von ons Kjarpa hanjäwen. Un soo stalt junt nich soo aun aus de Welt deit. Un soo daut docht ekj, hab ekj maunchmol soo jedocht, daut meent, ekj hab, weet nich, ekj emma wieda jedocht. Ekj sie never soo jewast, daut mie daut soo sea wichtich wia, krakjt daut, oba jo, daut junt nich soo auntrakjen aus de Welt deit. Na, daut kunn doabie paussen, daut jleew ekj. Daut es nich aula aunjenäm. Oba ekj jleew, dit rät noch von väl mea. Dit rät von ons Jeist, onse Jedanken, woo wie von bennen denkjen, daut saul aundasch sennen, aus woo de onbekjeade Welt denkjen deit. Wie sellen ons nich soo aunstalen, doa biepaussen. Wie weeten daut, wan du noch mol en, for example, some von junt schaufen met Iesa, some veleicht met Holt, ooda wie buen waut, du hast een Plon, du hast een Drawing, du hast een Spec Sheet, waut doa sajcht, krakjt woo daut jebut saul, nich? Un maunchmol sent et sea krakjte Nummasch doa bowen. Ekj kaun soone Dinja sea schlajcht vestonen, oba äwahaupt nich. Oba ekj weet, soo, wie haben aundre Dinja, veleicht es et een Breef, waut wie schriewen, ooda waut emma Dinja, wie haben Dinja, waut doa motten, waut derchjebrocht, daut et goot es, daut et schauft, nich? Un soo daut es de Haunt paussen, daut pausst de Haunt. Soo, soo lang aus de Moten nich stemmen, soo lang aus de Foundation nich rajcht jebut es, ooda de, waut emma, de Wenj nich rajcht sent, dan weet wie, dan woat et nich goot sennen. De Inspector woat sajen, okay, dit motst noch eemol doonen, daut schauft nich. Un soo, daut es en conformity, daut mott doa paussen. Ekj weet nich, ieescht von junt, ekj weet, aus ekj een kjliena Jung wia, dan fua ekj mol met mien Dad met, wie hauden eene Jeetarie, daut deeden dee, ekj jleew, Guss schmelten veleicht. Un aul mol denkj mie noch, daut es sea schwoa, oba ekj wia dan noch mau sea kjlien jewast. Hee haud sikj doa ieescht waut bestalt. Un ekj weet, dee haud daut aun de Ieed, unja de Ieed jinkj dee ran, daut rieekj doa een bät soo väl. Soo es mie daut, vejäft mie, wan ekj orrajcht sie. Soo steit mie daut aun mien mind, daut Bilt hab ekj noch aun mien. Un soo dee haud noch om ons dan een Mold, woo ekj daut nan, daut see jebut, daut shape, dan jeeten dee daut, goten see daut dan aun, dan wort et hoat, et kjeeld auf un wort hoat, dan haud et krakjt soon shape aus waut de Mold wia, nich? Un soo daut, waut et meent conform, daut pausst dan aun. Soo, wan et ieescht hoat un kolt wia, dan neemen see daut Biet rut un wie betolden daut un fuaren no Hus. Waut emma daut wia, daut denkj mie aul nich. Un soo, oba wie wudden han lota kunnen trigjkomen un dan Biet trigjbrinjen, dan wudd et wada krakjt aunjepausst han, nich? Soo, daut es waut conformed meent, biepaussen, nich? Daut sajcht, wie sellen nich aun de Welt äa Idea nenpaussen. De Welt äa Wajch von denkjen. De Welt äa value system es aundasch aus Gott siene Kjinja äa value system es. Dee räakjnen aundre Dinja waut aus waut Gott waut räakjnen deit. Some von de Dinja, some Menschen, some onbekjeade Menschen räakjnen veleicht uk some Dinja huach, waut Gott huach schatzen deit. Oba äwa daut Gaunze es daut Welt äa System schaufen deit, daut schauft aundasch aus Gott. Soo, en aundre Wieed, met waut stemm ekj met? Met waut stemm ekj un du met deep bennen? Wan wie waut hieren, wan aum Koffiedesch waut vetalt woat, ooda wie sent ieescht wada opp, ooda wie watchen de News, ooda wie spazieren met, sent em, jo, em Krauns wada Dinja spazieet worden, ooda wie läsen ieescht waut, wie seenen ieescht waut. Jo, von buten wudd ekj veleicht sajen, oh, no, no, ekj stemm nich met daut met. Ekj wudd sajen, okay, daut es, oba deep bennen stemm ekj met daut met, sie ekj en agreement met daut, waut ekj doa seenen doo, met daut, waut ekj läsen doo, met daut, waut doa spazieet, jenobat woat. Met waut sie ekj en agreement? Deep bennen. De Bibel sajcht, daut een Fool sajcht en sien Hoat, daut jeft kjeen Gott. Nich? Soo, daut kaun sennen, mieeschte Menschen wudden sajen, oh, okay, jo, well, daut kaun sennen, doa es een Gott. Väl Menschen wudden daut sajen. Oba, un daut jeft veleicht noch hia Menschen, waut sikj wudden von buten sea fein oppstalen, oba deep bennen wudden see denkjen, na, ekj weet nich, es daut werkjlich soo? Es, jeft et werkjlich een Gott? Daut sajcht, de Fool, een Onschult, een, waut es daut, een Noah, waut emma, een törichta Mensch, dee sajcht, deep bennen en sien Hoat sajcht hee, et jeft kjeen Gott. Un soo, met waut stemm ekj un du en ons Hoat bennen met? Un daut es, soo aus wie schon Psalm 19 läsen deeden, daut de Jedanken, waut en mien Hoat sent, daut dee wudden Gott aunjenäm sennen. De Wieed, waut ekj sajen doo, daut dee wudden Gott aunjenäm sennen. Soo waut jeit, soo, jo, waut mie auntrakjen doo. Oba daut es mau een kjlienet Dinkj in comparison met waut en mien Hoat, met waut ekj deep en mien Hoat agreeen doo. Wan ekj de Welt beobachten doo, wan ekj junt beobachten doo, ooda jie mie beobachten doo, ooda waut emma, de Dinja, waut doa dan väagonen, de Dinja, waut wie met to doonen sent, waut denkj ekj doaräwa? Deep bennen en mien Hoat. Waut denkj ekj äwa Gott? Deep en mien Hoat. Frei ekj mie to Gott? Schaz ekj Gott waut? Jlikj ekj am? Ooda waut denkj ekj äwa Gott? Ooda jeit mie daut scheena, wan ekj nich bruk too väl aun am denkjen. Jeit mie daut scheena, wan ekj nich bruk too väl en de Bibel läsen, 'cause daut schieet mie aun opp Städen, wua ekj nich jlikj aunjeschieet to sennen, nich? Wie kjennen opp soone Städ komen. Waut denkj ekj deep en mien Hoat äwa Gott? Met wäm stemm ekj met? Sie ekj bie de Welt biejepaust? Sie ekj bie een onbekjeada Toostaunt, een Toostaunt, waut doa jäajen Gott es, enjestalt, enjesonnen? Waut schaz ekj? Met waut agree ekj deep en mien Hoat bennen? Met waut stemm ekj met? Ekj jleew, daut es von waut et hia räden deit, daut wie ons wudden bie Gott biepaussen. Wie sent met een diera Pries jekoft, daut wie bie Gott wudden biepaussen. Daut de Jedanken en mien Hoat, nich bloos waut ekj nu aula denkjen doo, oba waut miene Jesennunk es, waut miene Enstalunk es, met waut ekj metstem, daut daut wudd bie Gott biestemmen, daut ekj deep em Hoat met daut metstem, waut Gott deit. Un daut, jleew ekj, es de Challenge. Wie haben Dinja, wua wie met schaufen motten. Un soo, wua wie daut doonen, daut es goanich emma leicht, maunchmol kaun daut sea schwoa sennen. Doa sent some Dinja, krakjt soo aus ekj säd, daut von mien Hunt. Jo, soo ekj haud dän jekoft un dän lieren opp de Box nopp hupsen, daut es gaunz eefach. Daut es aun de Wajch foaken. Ekj must am bloos lieren, daut hee daut dan deed, wan ekj well han. Oba dän mol lieren, wan jie met jun Hunt wudden hankomen un doa Fräd to stiften, daut saul frädlich doahäa gonen, wan wie beid bennen sauten un Koffe drunken, daut wudd väl schwanda sennen, wudd väl Tiet brucken, nich? Un soo es daut met ons uk en ons Läwen. Wie haben some Dinja, wan wie ons bekjieet haben, oh, daut deed gaunz leicht un Gott haft ons gechanged. Un sea dankboa. Sent aundre Dinja, doa woa wie aun, Maun, doa mott wie met schaufen, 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 schaufen. Un opp eemol felt sikj dan, felt et noch mol wada trigj. Maun, woo jeit die daut äwa? Woa wie doa aun schaufen? Woa wie nich opphieren met daut Dinkj schaufen? Daut wie sent met een diera Pries jekoft. Gott well han, wie sellen veendat woaren. Met, derch daut onse Jedanken changen doonen. Ekj weet daut noch, aus ekj jinja wia, ekj ha, mie haft von gaunz kjlien aun, haft mie emma, mie, ha ekj sea Musikj jejlikjt un sinjen. Haft mie von gaunz kjlien aun sea interessieet. Daut vondoag uk noch. Sea, ekj jlikj daut. Dee jeit daut veleicht nich soo, daut see kjennen doonen. Oba daut es mie daut jeit, daut es Gott mie jemoakt haft. Un soo, aus ekj en de Jugendjoaren wia, dan kjeem ekj en soone Tiet nenn, wua ekj sea väl horchen deed. Väl, sea väl. Aulsoo ekj horcht sea väl Musikj to dee Tiet. Un soo, daut ekj sea väl horchen deed un dan soont waut nich goot wia. Von däm wudd ekj sajen, Beeset. Von beesa Fient, daut es plaut jesajcht. Ekj meen, Maun, ekj hab mie jeprogrammt met daut. Soo, dan denkjst, oh, okay, daut kaun ekj aufstalen, nich? No, no, daut programmt die. Daut stalt die aun, du denkjst de Jedanken. Sea, sea beese Dinja, Äakjel, schlajchte Dinja. Soo horchen, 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 horchen. Emma soo schwind aum foadich, tsch, wada aun. Soo. Daut es mie daut jinkj un soo, daut hieet sikj scheen. To een weltlich jesonnena Mensch hieet sikj daut scheen, because ekj stemm met daut. Na, some von wudd ekj sajen, no, daut, jo, daut wudd ekj never, oba jo, wuarom horch ekj dan nu, wan ekj dan nich metstemm, dan wuarom horch ekj dan nu? Soo, jo, deep bennen dan. Dan daut eena nich soo. Oba waut ekj well sajen, von daut wia nich waut von schlajchta Mensch ekj wia, daut es schlajcht jenuach jewast. Oba mie denkjt daut noch een Dach es, un ekj weet nich, wiels ekj hab, ekj jleew nich, daut ekj äwens besonda waut beläwen deed. Ekj jleew bloos, daut wia soon Dinkj, Gott muak miene Uaren ooda mien Hoat ooda miene Uagen opp eemol op to daut. Woo jaumalik daut sikj daut hieren deed. Because wia sest, wia mien Metoabeida, dee horcht nu waut, waut doa nich bäta wia, waut ekj deed. Sea lud. Un ekj weet bloos opp eemol, daut, ekj jleew bloos, daut haft Gott jedonen. Opp eemol muak hee miene Uagen, mien Hoat op, daut ekj mol kunn hieren. Woo hieet sikj daut? Waut sinjen dee doa? Waut es daut? Waut von Jeschrei es daut? Jlikj von de Hal. Un von doa wieda haft mie daut bloos nich interessieet. Un ekj frei mie, soo daut es eene Sort, daut es een Wajch, woo Gott ons maunchmol uthalpen deit, daut es eene transformation, waut wie experiencing. Oba aundre Dinja, doa mott wie soo met schaufen von onse Sied. Soo, wie wellen opphieren hia. Doa sent noch väl Dinja en dit Kapitel, wua wie sellen no kjikjen. Veleicht doa wie näakjstet Mol wada, wua wie mol seenen. Oba doa sent een poa Dinja, wua wie ons kjennen, soo de, I guess, de Froag es, woo kjenn wie ons dan loten veendren fa Gott? Well, Poat von daut es bloos krakjt, wan hee ons uthalpt. Siene Jnod, hee deit Dinja, hee halpt ons Dinja, waut wie selfst goanich vestonen kjennen. Maun, wie kjennen daut nich, hee haft mie jeholpen, hee haft onse Uagen opjemoakt, hee haft ons Hoat, hee haft ons jeholpen, daut es siene Ea, gaunz siene Jnod. Un soo, daut es een Poat doavon. Een Poat doavon es, waut wie aul von räden, ons am hanjäwen, nich? Mootwellich deciden. Kjikj mol, ekj läw fa Gott, ekj jäw mie Gott han, ekj stal miene Tiet soo aun, daut daut fa am es, ekj bruck mien Jelt, soo es daut, daut es een Hanjäwen. Ekj foa doa han, wua daut fälen deit, ekj räd Dinja, waut doa goot sent un soo wieda. Daut es een mootweljet Hanjäwen, daut mott wie ons sajen, okay, nu doo wie dit. Nu wauschen wie daut Foatich rein, nu doo wie daut utshampooen von bennen, dit es wie daut nu doonen. Daut wie ons Gott likjnen. Daut es een Poat von daut, onse Sied doavon. Daut es een kortet Biespel, daut kjenn jie veleicht wieda äwadenkjen, oba ekj mott sajen, een Kjint aun de School, wie sent aule Kjinja aun de School jewast, nich een Wajch ooda een aundra Wajch. Un soo een Kjint aun de School, waut doa sull aun de School sennen, wudd kjennen sajen, na, ekj woa hia nich aun de Klauss sennen, ekj ran rut met miene Bieekja un sat unja een Boom, schient de Sonn schient buten. Soo, ekj woa mie daut aules selfst utfiguren. Some von ons aus Christen läwen soo daut. Wie saten ieescht buten, wiet auf vom Liera unja een Boom, un wie woaren ons daut selfst, daut Algebra ooda daut Learning to Read selfst utfiguren, woo daut mott, nich? Soo, daut es schwoa. Some von ons läwen soo daut en ons christlichet Läwen. Wie läsen nich de Bibel, wie bäden nich, wie haben nich väl Jemeenschoft met aundre Lied, wie froagen nich Gott om Help, wie horchen nich, wan hee waut sajen deit, wie woaren ons daut Läwen selfst utfiguren, wie jleewen, daut es daut mott. Okay, soo, wan daut Kjint wudd nengonen met de Bieekja un biem Desch saten, ieescht wie hinjen en de Klauss, ekj vetru, onse Lierasch wudden daut nich loten, soo daut. Oba soo aus ekj krakjt beschräwen deed, oba dan wudd et aul hieren kjennen. How about wan daut Kjint wudd gaunz väaren aun de Klauss kjennen saten, nich? Dicht aun de Waunttofel, dicht aum Liera, aul de Distractions von de aundre Kjinja wudden doa nich sennen. Sat hee gaunz dicht, aules waut ekj kaun seenen, daut es de Liera, de Lierasche, de Waunttofel, waut hee sajen deit, waut hee erkjlären deit. Ekj sie gaunz benomen von waut hee sajcht. Un ekj figure daut hia ut. Un ekj lia mie daut met. Soo, daut es een väl bätra Wajch. Soo, doa sent twee Poats, waut ekj vesieekj to sajen. Daut es ons Poat, ons auntostrenjen, daut wie ons eewen, Gott to likjnen. Daut aundre Poat es, obviously, Gott sien Poat. Un hee ons lieren deit. Un soo, daut es, wan wie en Gott sien Jäajenwoat sent. Wie läsen de Bibel, wie bäden, wie nämen ons Tiet. Ekj jleew, ons christlichet Läwen, kjenn wie, wan wie wellen seenen, woo christlich sie ekj, dan mott ekj nu kjikjen, woo väl Tiet spend ekj met Gott toop? Ooda waut fa eene Tiet spend ekj met Gott toop? Ooda spend ekj Tiet met Gott toop? Daut meent en de Bibel läsen, bäden, dolschriewen, waut miene Jedanken sent doaräwa. Un soo wieda es daut. Stell sennen en Gott sien Jäajenwoat. Horchen, waut hee sajcht. No am kjikjen, am aunbäden, soo wieda es daut. Daut es, ekj jleew, daut es daut jratste Dinkj, waut wie kjennen doonen. Wan wie wellen am likjnen, dan mott wie met am toop sennen. Soo kort es daut. Wie kjennen ons sea aunstrenjen, wie kjennen ons aules krakjt utdenkjen, woo wie daut wellen. Nu es daut nieet Joa, nu hab ekj mie väajenomen, nu woa ekj dit un dit un dit aules, nu woa ekj mol fresch. Nu woa ekj mol aundasch sennen, nich? Eene Wäakj wieda dan et soo wada krakjt es daut väajet Joa wia, nich? Wan du west een veendada Senn han, dan motst du met Gott toop sennen. Met een hanjejäwda Senn, un daut wellen, waut hee well. Onse Jedanken vetuschen fa siene Jedanken. Nich de Jedanken, waut ons aunkomen, waut veleicht Gott siene Jedanken sent. De Jedanken, waut wie läsen kjennen un seenen kjennen. Un daut es, ekj jleew, wan du west dien Senn veendren, dan motst du die Gott hanjäwen un met am Tiet spenden, sien Wuat toop, em Jebäd, opp diene ieejne twee Kjnees. Kjeena kaun die changen, besides Gott. Un jo, wie motten uk ons Poat doonen doatoo, wie motten daut iernst nämen, some von de Dinja, oba daut es daut Poat, en Gott siene Jäajenwoat to sennen. Soo, sien Wuat to läsen. De latste Varsch sajcht, daut wie kjennen priefen, waut goot es. Wan wie nich met Gott toop sent, wan wie ons Jeist nich Gott hanjejäft han, wie daut nich realizen, woo dia wie, woo sea, sea dia wie jekoft sent, un ons Wellen nich bie Gott es, dan kjenn wie nich priefen, waut sien Wellen es. Dan kjenn wie, dan sitt ons, waut een Onbekjieeda Senn fangt aun, normal to loten. Un soo, wie motten ons wajchdreien doavon, wie motten no Gott kjikjen. Un daut es, woo wie daut finjen. Aulemol, huach Tiet, daut ekj opphieren doo. Mucht Gott junt säajnen. Mien Velangen es, daut ekj wudd kjennen Gott likjnen. Un oba doa sent Städen, wua ekj mott met schaufen. Un soo es et fa die uk. Un woa wie daut doonen. Ekj well Ronald de Tiet jäwen for the baptism, is that the plan? And for prayer or whatever. Yeah, God bless you.